Hola Pepino, tengo problemas para despertar en las mañanas, así que te quería pedir si podías gritar despierta basura humana o algo así. Si quieres ponte creativo, me lo voy a poner de despertador. Gracias Titán, un abrazo. ¡Despierta, basura humana! Me gusta basura humana. Ponte eso de despertador y ya verás como cada mañana te vas a levantar porque te vas a sentir ofendido. Te vas a levantar porque te vas a decir, oh, coño, estoy cabreado, me levanto. Sin duda.